«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Блин. Ҡоймаҡ. Блин, который не вышел комом. Төйөрһөҙ бешкән ҡоймаҡ. Блин, который не вышел комом. Төйөрһөҙ бешкән ҡоймаҡ. Александр Сидякин назвал Ульфата Мустафина «блин, который не вышел комом». Александр Сидякин Өлфәт Мостафинды төйөрһөҙ бешкән ҡоймаҡ тип атаны. Александр Сидякин назвал Ульфата Мустафина «блин, который не вышел комом». Александр Сидякин Өлфәт Мостафинды төйөрһөҙ бешкән ҡоймаҡ тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».